Tapè mon urusan dhunnya, nèka tarètan, bânnè pesaing. Karena mon orèng èangghep pesaing, atokar kabbhi nèka. Bisa-bisa para rabu saingannya ndak sehat mon urusan dhunnya. Dhin dhibi' pamajuwâ, nèn orèng sè totopa. Bâdâ tadâ'? Ambuwi. Ambuwi, mèlè ta' budhu kabâdâ'ân. Betul? Wah, nèn orèng sè totopa, nèn orèng sè ta' pamajuwâ. Dhin dhibi' mon ono, orèng ècaciyaè. Bahkan èfitna, apa ma' mellè dhissa? Bân tao ro carana messa'. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Jangan begitu. Bersainglah dengan persaingan yang sehat. Karena rejekkè la bâdâ bâgiânna bi-dhibi' sè, Bang. Pembeli itu, pelanggan itu adalah raja. Lebih bagus sampèyan ka pembeli-pembeli. Kaangghuy 3S, salam, sapa, senyum. Ngo'-morongok mono. Apa dâri ngawal juwal ngo'-morongok mono? Bibah orèng, jhâ' ko' ta' mellèya ka malaikat maot jârèya ko'. Naza' ko' marèn rèng ko'. Èngghi kan? Embiyan sè lebur dâ' remma, mon urusan akhèrat, wuh, arowa mon sholat berjamaah, arowa ngadâ'. Pangadâ'ân, ya torèn. Fastabiqul khairat. Bersaing embiyan dalam kebaikan. Tapè mon urusan dhunnya, jhâ' ghâbâyâ kinta kanca kaulâ bân sampèyan nèka, tèng-tèngan panèka, tèbing-tèbing ngèrèng nèka, jhâ' ghâbâyâ yakin bahwa nèka adalah pesaing, tapè saudara. Kemma sè andi', parèngè sè ta' andi'. Siap? Kemma sè ta' andi', jhâ' rok-ngèrok ka sè andi'. Du'aaghi sè andi', dukung sè andi', maka ghu'-lagghu' bhâkal aberri'a sè andi' ka sè ta' andi'. Tapè mon èrok-kèrok bân sè ta' andi', apa polè èkoca'è bân sè ta' andi', apa polè èghâbâyyaghi bhânta bân sè ta' andi', ta' mèlo. Ta' mèlo. Bâdâ orèng mellè mobil, pangoca', "Oh, la mellè polè. Kèng ko' ta' bu kasambu, dhu apa jhâ' rèng orèng ngredit, dhu." Kènè' makè ngènjhâm ta' kèra berri', ten. Pangoca' dhâr ngènjhâma bân, ya. Makè binèn bân lahèr, dhina lahèr jhâlân la jhâ' iyâ. Ta' ngaterraghi, ko'. Tapè mon sènèngnga, si, mellè polè bân, Lè', ko'. Iyâ, ko'. Alhamdulillah, Lè'. Dhâr barokah, iyâ, Lè', ko'. Pangoca', sènga' iyâ, Bu'. Bân mon bâdâ apa-apa, ngènjhâm rèya. 24 jam, Bu'. Dhek-dhek tang lambâng. Sambi, Pak. Korè sè' bensinna, Bu'. Iyâ, mon ta' iyâ sè'. Pangoca', "Mon sanèka bânnè ngènjhâm." Bo, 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 bo. Embiyan tèmbhâng paharental bârâmpa? Hah? Tèmbhâng paharental bârâmpa? Embiyan ghun èberri' ngènjhâm la gratis mobil. Èssè bensinna. Assaè mon parlo. Pangoca', "Bilâ sè ngènjhâma polè?" Dâ' iyâ, Mas. Mon pahamiyan sanana kotor ta' èghâssè'èn, bensin tompes, bhendher, Pak. La, ya. Tombhâk matè mon satèya la. Arapa sakalèyan bâjâ olangè polè rè la. Tombhâk matè mon satèya la. Ya, jhâ' rèng kita malolo mèkkèrè dhin orèng sè terro bhâghus ka kita, kita ta' pernah berpikir dârâmma sè bhâghus ka orèng.